Bien, tenemos que hablar de Venezuela en este caso, pero relacionado a nuestro país y por una polémica decisión de este hombre, a quien vemos en imágenes, a Nicolás Maduro, porque su gobierno dispuso la prohibición de que los aviones con matrícula de la República Argentina sobrevuelen el espacio aéreo venezolano. Según fuentes del sector, la restricción abarca no solo a aerolíneas argentinas, sino a todas las compañías que operan en el país. La disposición impide los sobrevuelos de cualquier aeronave con matrícula argentina, las que empiezan con la letra o con la sigla LB, y ya habría algunos vuelos privados que también se vieron afectados, claro, por estas medidas. Lo cierto es que a raíz de esto, Argentina prepara una presentación ante la Organización de Aviación Civil Internacional, OASI por sus siglas, una agencia que depende de Naciones Unidas, buscando entonces la mediación en este conflicto. Reiteramos, aviones argentinos no podrán volar por el cielo venezolano, una decisión de mínima polémica por parte del gobierno de Nicolás Maduro, que podría incluso entonces de esta manera abrir un conflicto diplomático entre ambos países.